Nang hping nawku daw jau na matu, tingnyang hte woi awn na ni yawng a ntsa hta e ting chye pra ai lam tsun dum na, chun sha lawk wa lu ga, dai ni nawku hpung lamang dai hte mung yawng hpe e, Yesu Hkristu ningsang hkam let hte, nang wa lata hta ga ga su htum sang hkrup ai sang hte wa e. Amen. Yesu Hkristu shinggyim hkrang raw let, dai bum nkau mudang ntsa hta shi sa ap, shi hpu la sai hte shingmun la ai akyu chyeju, dai ni anhte nang wa sit shang lu ai, nang wa kashu kasha byin tai lu hta n-ga, Wa Karai Kasang e, htani htana asak nang wa jaw ai, dai hta grau ai sumsing mung chyinghka, anhte byin tai lu shaman chyeju, nang wa jaw majaw, nang wa chyeju hpe ja ja shakawn nga ga ai re. Ya Karai Kasang a mungga ngu na gaw, jawm sara langai mi sakse hkam da ai lam hpe e shawng tsun dan mayu ai. Shi tan lahkawng aten hta e jawng hprawng hprawng ai lam hpe shi tsun ai. Jawng hprawng hprawng ai shaloi, jawng kaw na tai sa ngu gat ai, dai gaw nta de du wa. Shaloi gaw kanu gaw grai pawt ai. Kanu grai pawt rai nna, kawa hpe kayat shangun na ngu na, kasha hpe tsun ai. Na nwa wa yang nang hpe kayat na, kayat shangun na re ngu tsun ai. Ma gaw grai hkrit mat ai. Ma grai hkrit mat ai majaw, shi gaw kawa wa na aten hpe e grai myit tsang let la taw nga. Kawa ngu ni gaw, le mi mazut ai le, kanu ni daram gaw n kya ai, shaloi gaw, kawa hpe hkrit ai re majaw, grai tsang let nga taw nga. Shana daw de kawa rung kaw na wa ai shaloi gaw, kanu gaw hkap tsun ai, na nsha jawng hprawng ai, dai majaw jawng kaw nna, ndai tai sa, sadi jaw ai laika du nga ai, kanu kawa hpe shaga nga ai nga majaw, ma hpe loi naw kayat u, ngu na kawa hpe tsun ai. Shaloi kawa kasha gaw dai hpe madat taw nga let, hkrit taw nga, makoi na madat taw nga. Kawa gaw kasha hpe shaga dat ai. Ma e, kru wa yu rit, sa wa yu rit, ngu nna shaga dat ai. Kasha gaw grai hkrit ai hte sa wa. Rai timung, kawa gaw, hpa rai na jawng hprawng ai law ma e, jawng hprawng yang laika n chye wa ai. Laika n chye yang gaw, galu kaba na matu yak ai. Laika chye yang gaw, matsan mayan re ni hpe mung mai sharawt ai, amyu hpe mung mai sharawt ai, tinang a asak aprat mung galu kaba wa lu ai, dai majaw laika chye ra ai. Hpang de jawng hkum hprawng sanu yaw ngu nna, kawa gaw angwi apyaw sha tsun ai shaloi, kasha gaw mi grai hkrit ai kaw nna, kawa shi hpe n kayat ai sha, mara dat ya ai majaw, htawm de hpang de jawng hkum hprawng sa ngu na tsun ai majaw, ma gaw grai myit pyaw mat ai. Kaja wa ma dai gaw, hpang de jawng n hprawng ai sha, jawng lung nna, laika shakut mat wa ai majaw, jawng up sara kaba tai wa ai nga na, sakse hkam da ai lam langai mi hpe na ga ai re. Ndai lam hpe yu ai shaloi gaw, ma grai hkrit mat ai. Shi a mara hpe i, shi galaw shut kau sai lam hpe shi dum ai, dai majaw, grai hkrit mat ai hpe, grai tsang mat ai hpe, kawa gaw mara dat kau ya nna, atsawm sha shi hpe shadum jahprang mat ai majaw, grai gyit hkang da ai, hkrit tsang ra ai lam ni kaw na shi lawt mat wa ai lam, myit asan sha byin mat wa ai lam, htawm de hpang de shakut shaja mat wa ai lam hpe e, sara langai mi sakse hkam ai kaw na, na la lu ai re. Ya dai ni na ga baw gaw mara dat ya ai lam ngu ai hpe tsun ai re. Mara dat hkrum ai a akyu hpe e, atsawm sha chye na hkam sha lu na matu gaw, shawng nnan, tinang hkum tinang mara lu ai lam hpe e, chye ra ai. Ngai shut sai, ngai ra rawng nga ai, ngu ai hpe, shawng chye nna hkam sha yin la ai lam nga ai rai yang she, dai shut sai mara hpe e dat ya ai shaloi, grai na kabu gara ai lam, gyit hkang da ai lam hpe e raw kau dat ai hku na hkam sha lu ai lam rai nga ma li ai. Ngai n shut ai, ngai n ra ai, ngai n chye ai ngu nna myit hta rawng nga dingsa gaw, mara dat ya ai lam a namchyim namta hpe, akyu hpe e shi hkrak hkam sha chye na n rai nga ai. Laika langai mi gaw hti hkrup ai gaw, daw Africa nam mare kaw e, shan chyang ni hkrai majaw na nga taw nga. Shaloi gaw shanhte yawng gaw, shan chyang ai hkrai rai nga, mungkan ting gaw chyang ai hkrai hkrai shadu ai. Rai tim, lani mi gaw, shan hpraw sasana sara wa du sa wa shaloi she, aw, shinggyim masha ni gaw shan hpraw ngu mu she nga nga da nga hka, nga na, tinang chyang ai lam hpe e dum wa ai. Mi gaw tinang chyang ai lam hpe n chye ai rai nga. Rai timung, shan hpraw sasana sara wa du wa yang, tinang chyang ai lam hpe dum wa ai. Tinang kaw mara lu ai lam, anhte a hkumhkrang n rut n ra asai ashan ni hta e, anhte gaw hkrinhtawng mara, tara tawt lai ai mara ngu ai ni gaw, anhte a asai ashan ni kaw e rawng taw nga ai. Rai timung, anhte gaw n chye ai. Anhte gaw n chye ai. Galoi chye wa i nga yang, Yesu Hkristu ngu ai hkye hkrang la ai Madu du wa ai shaloi she, aw, anhte gaw yubak mara lu ai ni rai da nga hka, nga na, anhte a mara hpe e anhte mu mada wa lu ai re i. Tinang a mara hpe mu mada lu yang she, tinang a mara hpe yin la yang chyu sha she, tinang a mara rawng ai hpe e hkam la yang she, anhte gaw mara dat ya ai ngu ai lam hpe e anhte chye lu na rai nga ma li ai. Ya, Karai Kasang a man hta e anhte gaw mara n lu ai ngu nna tsun yang, anhte gaw masu ai lam rai nga ai, nga nna, 1 Yawhan daw kaba 1 daw kaji 8, 9, 10 ndai kaw e tsun tawn da ai lam hpe e mu mada lu nga ai re. Dai ni anhte shinggyim masha shada gaw mara ni hpe e magap da lu ai. Rai tim, Karai Kasang a man kaw gaw anhte a mara ni hpe e makoi magap da n lu nga ai. Karai Kasang a man hta gaw anhte a mara ni gaw pra rai nga ai. Anhte madu jan madu wa lapran kaw ip tawn da ai lam ni nga ai. kasha hte kawa ni a lapran kaw ip tawn da ai lam ni, hpung woi ni hte hpung masha ni a lapran kaw ip tawn da ai, makoi tawn da ai mara ni nga ai. Jawng ma hte jawng sara lapran kaw ip tawn da ai, makoi magap tawn da ai mara ni nga ai. Manaw manang lapran kaw ip tawn da ai mara ni, makoi tawn da ai, magap tawn da ai mara ni nga ai. Rai timung, Karai Kasang a man kaw gaw anhte a mara ni hpe magap da nu ai ga. Karai Kasang gaw htaw kraw lawang hpe i manaw mu lu ai wa rai nga ai. Anhte ji grawng ni gaw, shanhte na myi gaw man balu grai kaba ai da. Dai majaw anhte a hkumhkrang hpe yu yang hku hkrai hkrai mu ai da. Dai majaw ji grawng ni gaw anhte a hkumhkrang kaw e kap ai hte shanhte na kya la ai ndai janglam, ndai htu bang dat yang, gara kaw htu bang dat timung, shang mat wa wa ai. Shanhte na myi, ndai man balu pa wa, grai kaba ai majaw, shanhte gaw anhte hpe e hku hku na hkrai mu ai majaw, gara kaw rai timung, shi a ndai n-gup janglam gaw mai htu bang dat ai lam rai nga ai. Karai Kasang a myi na pa wa gaw, dai hta e htam law law grau kaba nga ai lam hpe e anhte chye lu ai. Dai majaw anhte a mara ni hpe Karai Kasang a man hta e makoi magap da n mai nga ai re. Luka a kabu gara laika daw kaba 7 daw kaji 38 hte 48 lapran kaw hti dat ai shaloi, Yesu gaw Hparishe langai mi a nta kaw sa du lam taw nga ai mabyin hpe mu lu ai. Shaloi e ndai yubak kap ai num, anhte na ndai brang lang ga hku tsun ga yang gaw, shawa num rai nga ai. Shawa num gaw Yesu a shingdu de nga nna, Yesu a lagaw kaw e shi a myit pri ni hpe hte katsut rai na, kara ni hte katsut rai na, Yesu a lagaw hpe sa ginshum nna nga nga ai lam hpe mu lu ai. Manu dan la ai, ndai sau, nadu sau hpe mung hpaw nna, Yesu a lagaw hpe chya ya nga ai lam hpe e mu mada lu ai. Dai re ai majaw, Yesu gaw hpa baw tsun ai i, na a mara ni hpe dat ya sai, nga na tsun ai. Na a mara ni hpe dat ya sai nga shaloi gaw, ndai yubak kap ai num, shawa num gaw, grai myit pyaw mat ai lam. Hpa majaw, shi shawa num re, yubak kap ai num re hpe shi dum ai. Dai majaw Yesu gaw mara hpe dat ya nna, shalawt ya lu ai wa re ngu hpe shi chye ai. Dai majaw nyep mi pru pru nna, Yesu a lagaw hpe sa katsut ya lam hpe, ndai chyum mungga kaw mu mada lu ai. Shaloi Hparishe ni gaw mara tam ai. Kan num ndai gaw, hpa majaw Yesu hpe dai hku sa galaw ai i? Ya, manu dan la ai, ndai sau ndai hpe i dut nna, matsan mayan re ni hpe jaw yang pyi mai nga ai le, amyu myu shanhte a myit kraw kata hta rawng ai. Dai hpe Yesu mu mada lu ai. Dai majaw, Mahte a kabu gara laika daw kaba 21 daw kaji 31 gaw, Yesu gaw hpa baw tsun ai i, nga, nanhte a shawng e shawa num ni hte kang hta sha ai ni gaw, Karai Kasang a mungdan de shang sai, nga na tsun ai. Nanhte gaw ndai kang hta sha ai wa hte shawa num a shawng e Karai Kasang a mungdan de gara hku mung nanhte shawng de n lu sai. Ndai shawa num hte kang hta sha ai ni gaw nanhte a shawng shawng e Karai Kasang a mungdan de shang lu sai, nga na tsun. Hpa baw majaw ta? Ndai kang hta sha ai ni, shawa num galaw ai ni, shanhte a hkum hpe shanhte mara lu ai ngu nna yin la sai ni, shanhte a myit masin kraw kata kaw e mara dat ya na lam hpe ra marit taw nga ai ni gaw, shagrit shanem ai hte, ya na zawn Yesu a lagaw nhpang de sa nna, dai hku galaw ai re. Ndai Hparishe zawn re ni, Akyu hpyi yang pyi, Karai Kasang Wa e, ngai gaw ndai wa zawn zawn lagu lagut n re, ndai ni zawn zawn num shaw la shaw ai n re majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai, nga na akyu hpyi ai, ning re myit masin ni hpe Karai Kasang gaw gara hku na mara dat ya na rai ta? Yesu tsun ai gaw, machyi makaw n hkrum ai ni gaw tsi sara n ra ai, dai hpe tsun. Mara dat ya ai lam hpe i atsawm sha hkam sha lu na matu gaw, shawng nnan tinang hkum tinang yubak mara lu ai, ngu ai hpe shawng yin la, hkam la ai nga ra ai. Dai nga yang chyu sha she, anhte gaw mara dat ya ai lam hpe i atsawm sha chye lu ai re. Luka kabu gara laika daw kaba 15 daw kaji 21 kaw e, ndai anhte yawng chye ai dam mat ai kasha a lam hpe chye, kawa kaw na sutgan ni hpyi la nna hkan nna lam hkawm mat ai, ma mat ai, shi a sutgan ni. Hpang jahtum shi masha nta kaw wa sa rem ra, na Yuda ni kaw gaw wa rem ai n ngu ai gaw, grai grit nem ai bungli rai sai. Yesu hte nat shung ai ni hkrum ai shaloi pyi, nat ni gaw Yesu hpe tsun ai, anhte gara kaw nga ra na rai ta nga shaloi, dai wa ni kaw shang u, wa ni kaw shang shangun ai. Shaloi gaw wa dai ni kaw nat de shang mat nna, htaw, hka de wa ni shang mat wa na, dai gaw si mat ai lam hpe anhte mungga ni hta e, anhte mu hti hkrup ai lam nga ai re. Shaloi gaw ndai dam mat ai kasha, wa mat ai kasha, myit n su ai kasha gaw, jahtum jalai gaw wa yaw ai ten kaw du mat ai, wa ni sha ai shapre ni hpe hkan hta sha rap ai madang kaw, shi bai myit hprang wa, ngai shut sai, dai re ai majaw, ngai nye wa kaw she ngai bai wa sa na re, nga na nhtang wa ai shaloi, wa e, ngai Karai Kasang hpe mung shut sai, nang kawa hpe mung shut sai, ngai gaw na a kasha ngu na tsun pyi, n ging ai wa re, nga na, shi hkum shi hkam la ai lam hpe tsun ai. Rai yang, kawa gaw mara dat ya ai. Luka kabu gara laika daw kaba 15 daw kaji 24 gaw, nang gaw shawng e si ai, rai tim, ya bai hkrung wa sai, nang shawng e mat mat ai, ya bai pru wa sai, nga na i kawa gaw grai kabu ai hte, tachyawp ni chyawp ya nna, hpun palawng ni hpe bai shapu jahpun ya ai lam hpe i, anhte mungga hta mu mada lu ai re. Karai Kasang a mara dat ya ai lam ngu ai gaw, dai kawa wa, dam hkawm mat wa ai kasha, myit n su nna prang hkawm mat wa ai kasha, bai wa ai shaloi kabu gara hkam la nna, mara dat ya ai lam hte bung nga ai. Ndai kasha wa grai myit pyaw mat ai lam hpe i, mu mada lu ai hku re. Dai majaw, Yesu Hkristu a si hkam ai lam hte Yesu Hkristu a bai hkrung rawt wa ai lam gaw da, myit malai lu na hte mara dat ya lu ai lam rai nga ai, nga na, Luka kabu gara laika, daw kaba 24 daw kaji 46 hte 47 kaw tsun tawn da ai re. Yesu Hkristu a si hkam ai lam, Yesu Hkristu a bai hkrung rawt wa ai lam, ndai gaw, myit malai lu na lam hte mara dat ya lu na lam rai nga ai, nga na, kabu gara laika, Luka kabu gara laika daw kaba 24 daw kaji 46, 47 kaw e, ndai mungga hpe e, anhte mu lu ai hku re. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 32, daw kaji 1 hte 2 kaw na gaw, hpa baw hpe tsun ai i? Mara dat ya ai lam hte, yubak mara hpe i magap kau ya hkrum ai wa gaw, a nga ai, nga na tsun tawn da ai. Karai Kasang e mara dat ya ai hte, dai wa a yubak mara hpe magap kau ya hkrum ai wa gaw a nga ai. Dai ni, anhte yubak lu ai shinggyim masha ni, mara lu ai shinggyim masha ni rai nga ga ai re. Mara dat ya ai hpe, mara dat hkrum ai hpe ra ai ni anhte rai nga ga ai. Shani shagu na sak hkrung lam ni hta e, anhte a lagawn lamawn re ai lam ni, anhte a myit marin lawhpa ai lam ni, anhte a myit shanang ai lam ni, masha shatan ai lam ni, gumrawng gumtawng ai lam ni, Karai Kasang hte seng ai chyoi pra ai lam hpe hkan nang hkan sa na matu, lagawn lamawn re ai ni, anhte rai ga ai. Ndai mara ni hpe dat ya ra nga ai, dat ya na matu ra nga ai re. Daw hkringhtawng mara ngu ai, Adam yan Ewa kaw na gun hkrat wa mara ni, anhte lu ga ai. Ndai ni gaw mara dat hkrum ra ai lam ni rai nga mali ai re. Tara tawt lai nna shut ai mara, hkum shan shut hpyit ai mara, ndai ni yawng mayawng hpe mara dat ya lu ai gaw, anhte a Karai Kasang Yehowa rai nga ai, Madu Yesu Hkristu rai nga ai re. Ya mara dat ya ai lam ngu ai, grai tam lada ai kaw e, dai ni anhte sak hkrung lam hta, anhte anhte chye na lu na, anhte anhte hkawn hkrang lu na lam hpe i, dai ni tsun ai rai nga mali ai. Ya myit sha hti mat wa ai, myit sha tsun mat wa ai. Ndai Luka laika daw kaba 7 daw kaji 38 hte 48 lapran kaw rawng ai lam nawk nga ai. Yesu gaw shi a sape ni hpe tsun ai shaloi, shi a sape ni hpe tsun ai shaloi, marai langai mi gaw hka lap 5 kap ai, 50 kap ai, marai langai mi gaw lap 500 hka kap ai, shan gaw hka n lu wa ai. Dai re ai majaw, hka n lu wa ai hpe, hka madu lauban wa gaw chye ai majaw, dai marai lahkawng, lap 50 kap ai hte 500 kap ai yan hpe shaga la nna, nan yan na hka hkum wa sanu yaw, nan na hka hpe shaprai kau ya sai, nga na tsun. Shaloi, lap 500 kap ai wa hte 50 hka kap ai wa gaw, grai kabu nna wa mat ai. Wa mat ai shaloi, Yesu gaw sape ni hpe san ai, kadai mahtang wa ngai hpe grau tsawra lu na rai ta? Kadai mahtang wa ngai hpe grau sadi dum lu na rai ta? Kadai mahtang wa ngai hpe grau chyeju dum na rai ta? Nga na sape ni hpe san ai shaloi, sape ni gaw tsun, hka grau law kap ai, 500 kap ai wa gaw grau nna Madu hpe chyeju dum na re, nga na tsun. Dai ni, anhte shinggyim masha ni rai ga ai. Tinang a mara hpe tinang yin la rai nna sak hkrung ai gaw, Karai Kasang a man hta e mai kaja ai lam, mara dat ai lam hpe lu la na lam rai nga ai. Shawa num, yubak kap ai num gaw, grau mara lu dum ai hte, Yesu a man de sa nga ai. Yesu a man de sa nga ai. Dai majaw, kang hta sha ai ni hte shawa num ni gaw, nanhte a shawng kaw e, nanhte a shawng kaw e, Karai Kasang a mungdan de shang wa sai re, nga na. Hpunau wa, hpung masha ni, nang gaw masu ai wa rai kun? Nang gaw lagut rai nga n kun? Nang gaw masha sat ai wa rai nga ai kun? Nang gaw n kaja ai wa rai nga ai kun? Hkristu a man de Sa wa rit. Hkristu nang hpe mara dat ya na re. Hkristu nang hpe mara dat ya na re. Shaloi nang mara dat ai lam, namchyim namta hpe e nang grau nna chye na hkam la lu na re. Ya jaw tawn da chyum mungga, Yawhan a shagun dat ai laika 1, daw kaba 1, daw kaji 8, 9, 10 hpe hti na re ai. Anhte yubak n rawng ga ai, nga nna tsun ga yang, anhte hkum hpe anhte hkalem kau ga ai rai nna, tengman ai myit anhte hta n rawng saga ai. Anhte a yubak hpe anhte madun nem ga yang gaw, anhte a yubak hpe raw dat kau na hte, n ding n man ai nlang hte hta na anhte hpe jasan jaseng mi ga, shi kangka nga ai hte dinghpring ai wa rai nga ai. Anhte yubak n galaw saga ai nga nna tsun ga yang gaw, anhte shi hpe masu ai wa shadu nna, shi a mungga anhte hta n rawng nga ga ai. Yawhan a shagun dat ai laika 1, daw kaba 1, daw kaji 8, 9, 10 hta rai nga ai. Anhte a mara ni hpe e, anhte gaw yin la ra nga ai. Mara n lu ai ngu na tsun yang, anhte gaw masu ai ni tai nga ai. Hpilipi ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 4 daw kaji 6 kaw tsun ai, hpa lam hta mung myit hkum ru hkum tsang e, lam shagu hta myit nem ai hte tawngban nna, shakawn kungdawn let, kabu gara let nga ga, nga na, chyum mungga lam yan ni hta e ndai hku na tsun tawn da ai lam re. Dai ni hkaw tsun ai Karai Kasang a mungga gaw, anhte marai langai hkrai a sak hkrung lam a matu tsun ai rai nga ai. Luga ni, dai ni na Karai Kasang a mungga gaw mara dat ya ai lam hpe atsawm sha chye na hkam la lu na matu hpe tsun ai lam rai nga ai re. Karai Kasang gaw anhte a mara ni hpe htum hkra dat ya lu ai wa rai nga ai, grau htum ai wa, mauhpa Karai Kasang rai nga ai re. Shi a lagaw nhpang de e, anhte a mara ni hpe galoi mung madun dan rai na, anhte sit shang ai shaloi, mara dat ya ai chyeju akyu ara hte, anhte gaw gyit hkang da ai kaw na lawt ai ni tai, galu kaba ai ni, ringchying ai ni, gan ga ai ni, nga mu nga mai ai ni, awng dang ai ni, anhte tai wa na re. Anhte amyu sha ni a lam Hkristu hta e amyu hte mungdan hpe mung anhte teng teng gaw gap lu na rai nga li ai re, ngu na Karai Kasang a mungga hpe karan kaja ai re. Ning rai na, saw shaga ai KBC, Japan KBC hpung sha ni hpe grai chyeju dum ai. Htawm de hpang de mung mai saw shaga rit, ya. Nanhte hte hkrum lu ai, rau sha nawku daw jau lu ai ngu ai gaw, Karai Kasang a mauhpa shaman chyeju, Karai Kasang kaw na lu la ai chyeju akyu ara kaba rai nga ai, ngu na ngai hkam la ai. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga law, chyeju kaba sai.